Wid i d-ittwalin TQ5, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Ass-agi nwi-awen-d l'Amicale Internationale les supporters de la JSK. Atan yid-neɣ uselway Racid Cerfi, yella Racid At Ɛli Uqasi, yella Misqa Nurdin, yella daɣen Mass Jugerta si Marikan. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad heyyaɣ-d kra n usteqsi i warrac-nneɣ ayini l'Amicale. Ad bduɣ s Racid Cerfi, aselway, ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ amek i d-texleq l'Amicale ayini. Voilà, c'est la première question i bɣiɣ ad d-répondiḍ fell-as, Racid. Azul, azul fell-awen, azul fell-ak a Ḥemmu, azul fell-awen i waytmaten i yellan da, Racid, Nurdin d Jugerta. Ad wen-d-iniɣ amek i d-tlul l'Amicale imdukal la JSK. Di tazwara, nkumaṣi kan nella d imdukal kan akka way gar-aneɣ, nxeddem srid yid-k a Ḥemmu, ad k-nerr tajmilt tameqqrant, i ɣ-d-ikumaṣin des petits lives akka. Umbeɛd, s les lives-nni, tella TQ5, TQ5 i d-yusan, il a amélioré les lives-nneɣ. Anida on a traité, ad ɛerḍeɣ kan ay atmaten ad d-mmeslayeɣ aṭas s teqbaylit, cwiṭ kan s trumit, akka xir, axaṭer nekkni d Iqbayliyen. Ad wen-d-iniɣ kan belli s TQ5 d srid n Ḥemmu, donc tlul-d lḥaǧa, tlul-d une dynamique, tlul-d tegmat. Anida i nettriti des sujets de société, timsalin i yeḍran deg tmurt taqbaylit, wigad i d-iruḥen deg teflukin mmuten. Umbeɛd, nwala à l'intérieur, yeɛni la société n Leqbayel, yella-d aṭas umeslay f terbaɛt la JSK, nekkni nḥemmel-itt seg zik, nekkni d imecṭaḥ. Icaḍ-d umeslay di tmurt taqbaylit, anida tarbaɛt la JSK ur telli ara bxir, ur telli ara akken iqwem, akken i d-iwa tili. S yimdukal-nneɣ, s Ḥemmu, s TQ5, Racid At Ɛli Uqasi, d yimdukal nniḍen, sans oublier Karim Bamar, i yimdukal n Kanada, tlul-d yiwet tegmat autour de la JSK. Nenna-yas, tusa-d l'idée, ayɣer ur nxeddmet ara, Leqbayel aṭas i yellan di la diaspora, di Marikan, yal tamnaḍt n ddunit, iyyat ad nxedmet tiddukla-ini n imdukal terbaɛt la JSK i yellan di la diaspora. Ad s-nerr tajmilt aṭas i TQ5, imi nexdem d Ḥemmu, kečči a Ḥemmu, i d-iɛerḍen, d TQ5 i d-iɛerḍen Crif Mellal, srid amenzu, anida i d-ifka aṭas n lǧehd, aṭas n les idées, umbeɛd, à partir de là, nemsefham, nenna-yas ad d-nekriyi yiwet l'association n ddunit akken ma tella, i yimdukal n la JSK, yal tamurt, yal tamnaḍt i yellan di ddunit. Ha-tt-an amek i d-tekriyi l'association imdukal n la JSK. Donc, ndéposer, ilaq ad tɛelmem belli tettwaxdem, yeɛni, s ṣṣifa yelhan, s leqder, s lḥerma, s teqbaylit, anida i yella yal yiwen yefka-d ameslay, yal yiwen yefka-d tikti-ines, illa-d lvot, anida i d-nesbedd aselway, nekkini, aselway wis sin, win i yeskelfen s tedrimt, d le secrétaire, le porte-parole, d le technique, yeɛni l'équipe teǧhed, teǧhed mliḥ. Yerna nemyussan kan d JSK i ɣ-d-ijemɛen ay aytmaten. Ur nemyussan ara, yeɛni deg srid kan i nemyussan. Donc, d awal-nni n JSK, d awal-nni n tjaddit, d awal-nni n teqbaylit, terbaɛt la JSK, i ɣ-d-ijemɛen. Hatan a Ḥmu, aytmaten, amek i d-tusa terbaɛt-ayi n la JSK. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Racid, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ asteqsi wis sin. Kečči qui as l'habitude, ça fait presque 20 ans i txeddmeḍ deg domaine associatif. Amek i tettwaliḍ le bilan, c'est-à-dire depuis la création, ça fait une semaine tura, plus d'une semaine mi d-nekri l'association, est-ce que, amek i tettwaliḍ, est-ce que elle est positive pour toi neɣ négatif? Anejmuɛ-nneɣ i d-ixelqen tarbaɛt imeddukal la JSK, imferrǧen la JSK, tlul-d ass 25, ass 25 mars 2021, igi i nesɛa le récépissé de dépôt. Yeɛni nezmer ad neqdec, fkan-aɣ-d, xaṭer l'association-ini, il est régi de la loi 1901, xaṭer d tamurt n le droit, ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ kan akka bla le droit. Donc, le 25 mars 2001, i d-xleq, nesɛa le récépissé de dépôt. Nekkini lliɣ di les associations da di Fransa, akka 21 sna, 22 sna. Sɛiɣ cwiya n l'expérience deg leqdic-ayi les associations, nniɣ-as, ayɣer l'expérience i yellan akka, i d-newwi akka di Fransa, ayɣer ur tt-nxeddem ara au service n terbaɛt la JSK, au service n teqbaylit, yerna mačči kan ad tt-nexdem d ul i d-isawlen, d taqbaylit i d-isawlen, belli ad neẓẓeḍ leḥmala gar Iqbayliyen, gar les supporters n la JSK, u ad d-tuɣal terbaɛt am zik-nni. Ma d le bilan i yellan deg wass n 25 ar wass-a, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, ala xaṭer imeddukal-nneɣ nemyussan kan akka yini, ur nemyussan ara s leqdic, deg wakken texleq-d yiwet leḥmala way gar-aneɣ, yiwet la solidarité, anida s wallen kan i nettemsefham, yal yiwen yesɛa leqdic, iqedcic, ila leqder ameqqran. Le bilan, il est très positif. Ur nenwi ara, yeɛni, ad nessiweḍ ar wannect-a, axaṭer imi ara nettwali la page Facebook n l'Amicale, nwala d luluf i ɣ-d-itebɛen, d luluf i iḥemmlen la page. En même temps, d luluf i ixedmen l'abonnement ar la page. Donc, ur nenwi ara akka, a Ḥemmu, ur nenwi ara akka ad taweḍ ar wannect-a, mais nḥuss belli les lignes ont bougé, bougent les lignes, ala xaṭer anejmuɛ-ayi nexdem akka yini, ixleq-d lḥaǧa, ayen ixuṣṣen i Yiqbayliyen, i yimferrǧen n la JSK. Ala xaṭer la JSK, d imferrǧen-is, d tudrin-is i ixedmen lhiba-ines. Donc, le bilan est très, très positif. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas s leqdic n waytmaten-iw, xaṭer yella-d wafus deg ufus. Yal tamnaḍt n ddunit, les encouragements, les félicitations, llan ɛla kulli ḥal les pour et les contre, lameɛna widak yebɣan akteṛ d widak ur nebɣi ara. Yeɛni, toujours i tella ciṭuḥ-nni la critique, mais ulac aɣilif, xaṭer deg ubrid n tidet i nella, deg ubrid n tezdeg, yerna deg ubrid n teqbaylit i nella. Bon, ad uɣaleɣ ar inebgiwen-nneɣ n Marikan, Jugurtha, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, Jugurtha, amek i d-truḥ l'idée-ini bac tkecmeḍ à l'Amicale-ayini? Tfehmeḍ, kenwi di Marikan, nniɣ-as yebɛed lḥal fell-awen dinna. Mais quand même, teslam yes-neɣ s l'Amicale-ayini dinna deg Marikan. J'aimerais bien savoir amek i d-tusa l'idée-ayi ad tkecmem à l'Amicale. Tanemmirt, tanemmirt, Dda Ḥemmu, ɣef tinubga ad d-tefkiḍ ass-agi. Nekkni tazwara dagi d tidukkla tadelsant Amaziɣ Union i d-ittuxelqen dagi di Marikan. Iqdicen-a d adelsan, d aseḥbiber ɣef umezruy imaziɣen, ɣef teqbaylit. Seg wasmi d-nusa ar dagi ar Marikan, aṭas n leḥwayeǧ i nexdem i teqbaylit, i tmaziɣt, nbeddel tamuɣli ayen yeɛnan idles, dɣa ma d-smektaɣ kan gar ticciwin, zemreɣ ad d-beggneɣ, dɣa nesɣaray même igerdan di la bibliothèque taqbaylit, tamaziɣt, ussan-agi neḥbes le Covid-agi. Nxeddem des activités nniḍen, nexdem, ur ẓriɣ ma twalam, nexdem timzizzelt-nni umezgun i yellan akken di l'internet, truḥ akk di la Kabylie, Leqbayel akk walan-tt, i kan. Donc, nekkni d aseḥbiber ɣef teqbaylit. Nexdem yennayer dagi daɣen, yusa-d i Wadda Racid ar dagi TQ5. Dɣa nekkni, mi d agla nxeddem ɣef teqbaylit, nxeddem ɣef tmaziɣt. Asmi nwala la direction-agi i d-yusan akka tajdiṭ, Mass Crif Mellal, ama d Mass Ɛibud, usan-d ad xedmen ɣef teqbaylit, ɣef nnif n teqbaylit, ɣef la JSK, nekkni wa d-yenna nettwatuci. Ur yeɛǧib ara lḥal i widak-nni d-ikkren akken contre, i yebɣan akken ad rwin. Sina, asmi nwala l'Amicale-nni di Fransa, nettwali di Facebook di Fransa, yeɛǧeb-aɣ lḥal. Sina daɣen, mi nwala TQ5, Dda Racid acḥal d tikkelt i d-ixdem les lives akkagi, TQ5, dɣa tikkelt, tikkelt, kecmeɣ di kad, mmeslayeɣ-d ɣef la JSK, nefka-d tikti-inu dinna. Syin, annect-agi akkit, nqeṣṣer gar iɛeggalen, neɣ gar les membres n tidukkla, nqeṣṣer, nenna-d ayen ur nxeddem ara, i wa nekkni nettak ara afud i atmaten-agi-nneɣ i yellan akka di Fransa, kkren d iɛibad imeqqranen, d iɛibad yesɛan iqdar, acimi wa d nekkni ur nettɛawan ara? Ɣef llan wid i d-yennan ad nexdem une caravane bac ad nɛawen la direction-agi. D ayen i d-yeḍran, nexdem-d la caravane le 27 mars-nni iɛeddan, usan-d akk Iqbayliyen yellan dagi, tɛedda akken ilaq. Tura ussan-agi ad tt-id-nesɛeddi, nxeddem-as montage akken, wala tzemrem ad tt-twalim, ad tleqmem la caravane. Nejmeɛ-d Iqbayliyen dagi, wid iḥemmlen la JSK, hedren-d, nnan-d aql-aɣ yid-wen, d acu tebɣam ad txedmem. Syin nekkni mi d-nnan akken aql-aɣ yid-wen, syin nenna-yas ihi ad nekcem l'Amicale-agi, wa niki, wa s-nefk afud, atah yeɛni amek i tella teqsiṭ. D'accord, tanemmirt a Jugurtha. Bɣiɣ ad k-d-rnuɣ asteqsi wis sin. Ziḍ, deg Marikan, la mentalité, c'est pas la même, am teswa en Europe neɣ deg Lezzayer. C'est-à-dire, c'est important parce que deg Marikan, on connaît la puissance-ines, nniɣ-as-d, d acu yezmer ad s-d-tawi i JSK? Est-ce que tzemrem ad s-d-tawim i JSK, kenwi en tant que l'association, en plus, aql-iken de l'Amicale en même temps? Nekkni dagi, ayen akk yessefraḥen, d akken asmi d-usiɣ ar dagi, usiɣ-d lliɣ qedceɣ di tmurt aṭas di tidukliwin, lliɣ d aselway dinna di tidukliwin, lliɣ. Après, d asmi d-usiɣ, aṭas seg imeddukal-iw i d-yusan, llan akk diɣenna di tmurt qeddcen di tidukliwin. Ama si Texas, usan-d ar Kansas, ar New York, annect-a merra yefka-yaɣ, iɛawen-aɣ akken ad d-nefk l'expérience-nneɣ, isem-is, bac ad nɛawen la JSK. Umbeɛd, la mentalité-agi d-teqqareḍ akka, d ṣṣeḥ, dagi di Marikan, llan les lois nniḍen, aṭas n temsal i yellan, u tella la technologie teǧhed aṭas, wannect-agi neẓra belli ad aɣ-iɛawen akken ad nɛawen la JSK. Ad d-fkeɣ kan amedya, tidukla-agi-nneɣ i yellan dagi di Philadelphie, imdanen ttxelliṣen les cotisations-nsen di l'internet, yella site internet, yella. Donc, nekkni d acu i nebɣa ad nexdem? Nenna-yas ad ilin des délégués yal state, asmi ara tili l'abonnement, neẓra lɣaci diɣ dagi xeddmen akk, ulac ur xeddmen ara, lxedma tzad, ça fait, ils ont des moyens, sɛan les moyens. Ça fait ma tili akken l'abonnement, ad ikkin akk, ad fken akk tabzert akken ad nɛawen l'Amicale-agi. Acu kan, ahat ayen yellan di iqwanen d ṣṣeḥ, dagi di iqwanen mxalaf ciṭuḥ ɣef l'Europe, ɣef Fransa, ad tafeḍ dagi amedya l'association, yellan da tzemreḍ ad txellṣeḍ les taxes. Acu kan, nekkni ad neǧǧ kan tadukli-agi akken ay tella akken, nekkni ad nili kan dagi ahat un bureau, ad nexdem des organisateurs, mais acu kan, ad teqqim l'amicale-agi, le compte ad yili d yiwen, compte bancaire d yiwen, iɛeggalen-is ad ilin d yiwen. Nekkni ad nɛawen akken i nebɣa, akken i nwala ilaq ad tili tebzert-agi i la JSK. Hada. Tanemmirt, tura ma Jugurta, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, qbel ma ad ɛeddiɣ asteqsi i Nurdin At Ǧaɛd aneggaru, parce que bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef la cagnotte, widak, bɣiɣ ad steqsiɣ Dda Racid At Ɛli Uqasi, ad ɣ-d-iḥku un petit peu f ayen i iḍerrun tura di la JSK. C'est-à-dire, aṭas i bɣan ad kksen Mellal, aṭas i bɣan, ma ɣ-d-ḥkuḍ un petit peu l'historique, les derniers, c'est-à-dire, les derniers temps-nni i yeḍran di la JSK. Parce qu'il y a des groupes bɣan ad kksen Mellal, il y a un groupe bɣan ad ɛawnen Mellal, texleḍ akk, bɣiɣ ad d-tefkeḍ vraiment amek i tettwaliḍ kečči la situation-nni. Tanemmirt a Ḥemmu ɣef useqsi-agi yesɛan azal aṭas, aṭas, d ṣṣeḥ, yeqwa uxaluḍ akken i qqaren s teqbaylit, d annect-agi i yewwin i yessawḍen TQ5, ɣas ulamma nekkni aql-aɣ d aɛeggal daxel n tiddukla-agi, l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK neɣ s teqbaylit, tuddsa tagraɣlant n yimedhalen, imedhalen, c'est les supporters n JSK. Maca, en tant que TQ5, donc, nekkni, on s'est donné, la direction de TQ5, cette marge de manœuvre d'être le neutre dans cette affaire-là. I wacu? Maca ɣas ulamma nekkni nettak afud, yakk ayen ad d-yernun lḥaǧa i teqbaylit. Ma la nwala tama i yefkan azal aṭas i teqbaylit, i tmaziɣt, tama-agi s umata tamaziɣt, nekkni aql-aɣ yid-s. Maca, tamsalt-agi n JSK, mcubbaken lecɣal, ccɣel ur ferzen ara lecɣal. D acu i yeǧǧan ahat TQ5, tenna-yas ad truḥ, ad teqreb, neɣ llan wid i tt-id-iqerben, akka am twalam ussan-agi, tadwilt-agi i s-nexdem, i s-nexdem azlaf, Malik, d netta i ɣ-d-inecden, yebɣa ad yessefhem timsal amek i tteddun s tmuɣli-ines, nekkni ur nettekkur ara tiwwura, ama d Crif Mellal, ama d Azlaf, ama d Yarican ma yebɣa, Ǧaɛfar Ayt Mulud ma yebɣa ad iruḥ, yakk les actionnaires ad ruḥen ad fken ameslay-nsen, ad sfehmen tamuɣli-nsen, neɣ amek akka, acu yessawḍen JSK liḥala am tagi. Ihi TQ5, a taggara, mi ferzen akk lecɣal, dinna ad nwali anwa yesɛan lḥeqq, anwa ur yesɛan ara lḥeqq, bac akken ad d-iban. Mais tura, nekkni, TQ5, tebɣa ad tili neutre en tant que truc, mais encore une fois, tesɛa lḥaǧa, c'est que ayen icudden ar teqbaylit, s azalen, parce que nekkni, notre mission, c'est d'expliquer. Aṭas ur nefhim ara, y compris wigad i yebɣan ad ṭṭfen JSK akka tura, ur fhimen ara tamsalt-agi, la charte des valeurs. C'est très important pour un club identitaire, parce que les clubs identitaires, mačči aṭas i yellan deg umaḍal. On peut pas comparer, par exemple, JSK à Paris Saint-Germain, neɣ à Manchester United, neɣ Bayern de Munich. Akka am, isem-is Bilbao, Atlético de Bilbao, c'est, yefka-t-id, nehḍer-d fell-as ussan-agi daɣen. Ur tezmireḍ ara ad tlaɛbeḍ di Atlético de Bilbao, ma ur telliḍ ara d abaski. Ibaskiyen, c'est un autre type de peuple i yellan di l'Espagne. Llan Ibaskiyen, ma d Icawiyen. Les Catalans, d Leqbayel, si tu veux. Donc, nekkni, ilaq wigad-agi yettabaɛen JSK, neɣ wigad yebɣan ad ṭṭfen JSK ɣer zdat, akken yebɣa, ilaq ad sɛun deg wallaɣ-nsen la charte des valeurs, le sauvegarde de la langue, l'importance de l'identité. Wigad-agi, c'est très important di, xaṭer mačči ḥaca adrim, mačči ḥaca aɛebbuḍ i yellan. Xaṭer JSK, ma tekkseḍ-as les valeurs kabyles, l'identité, c'est pas la peine. Ur tesɛi ara azal. Am, encore une fois, am FC Barcelone. Ihi TQ5 truḥ i wakken-nni, non seulement ad tefk la parole les uns et les autres, ad sfehmen d acu iɣeblan i yellan deg-s, amek i d-newweḍ ama d liḥala am tagi, mais daɣen-nni d asendef, ad tsendef, Wigad ay yebɣun ad ṭṭfen ass-agi ahat Crif Mellal, mais azekka d wayeḍ nniḍen. C'est que tous les supporters de la JSK, yak wigad yebɣan ar zdat ad ṭṭfen, les actionnaires, inafulen, ilaq ad fehmen, ad rren aqerru-nsen la notion de valeur kabyle, la charte des valeurs. Am TQ5. C'est-à-dire TQ5 tura, xaṭer nekkni nɛedda seg uɣbel-agi. Llan wigad i ɣ-d-iqerben, bɣan ad tt-ṭṭfen. Bɣan ad uɣalen actionnaire. Meɛna, imagine-toi, le régime algérien, il y a un général, il a des millions de l'étranger, qui n'est qu'à dans l'actionnaire TQ5. Ad nwali kan 10 millions, nefreḥ. Ah, ouais, c'est bien. Ça, gars, oui, on boit, oui, c'est la même chose, JSK, parce que ça, l'expérience, neẓra de quoi il s'agit. Donc, ihi, iɛedda-d déjà Crif Mellal, iɛedda-d Azlaf, mazal ar zdat, iɛedda-d Ɛibud, mazal ar zdat ad nsutur, Aḥmu, je saisis cette occasion, l'émission-agi-inek, Iswi Umaziɣ, i wakken ad greɣ tiɣri, yak, yal yiwen yebɣan ad d-yefk tamuɣli-ines, ladɣa les acteurs. Les acteurs, notamment les actionnaires, wigad i yellan akka deg wannar n JSK, ad ruḥen, ad aɣ-d-ssermen tamuɣli-nsen, u bac akken wigad aɣ-d-yettwalin, ad fehmen lecɣal, bac akken ur nettwakellex ara. Voilà, d acu kan bɣiɣ ad t-id-iniɣ, Aḥmu. Tanemmirt, a Racid, ayen i d-tenniḍ d ayen i nwala. D acu nekki bɣiɣ ad, tura, l'Amicale-ayi, elle a créé un événement ces derniers temps, ça fait une semaine de ça. Ils ont créé une cagnotte. Tura bɣiɣ ad steqsiɣ, puisque, amek i s-qqaren, Ɛmer ulac-it da yid-neɣ, le trésorier, yella, amek i s-qqaren, yella Nordin, ad ɣ-d-irépondi à peu près sur la cagnotte-ayi. Comment, amek i wen-d-tusa l'idée-nni de créer la cagnotte? Azul fell-awen, azul a Racid, azul i widak akk i d-yettabaɛen l'émission-agi n TQ5. Tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍem. Uqbel ad d-uɣaleɣ, tsellem-iyi-d akkagi? Nsell-ak-d, nsell-ak-d, très bien. Uqbel ad d-uɣaleɣ l'histoire-agi, la cagnotte, tefkiḍ-as yiwen usteqsi, Racid, tenniḍ-as amek tella liḥala n JSK iḍelli, ass-agi. Bon, Racid, en sa qualité de journaliste, ahat il est neutre, mais nekkni, arrac-agi l'Amicale, necfa-d uqbel ad d-taweḍ l'équipe-agi i yettdirijin akka ass-agi la JSK. Necfa-d, yal aseggas, tettaṭṭaf-aneɣ tɛebbuḍt-nneɣ, est-ce que JSK ad teqqim di la première division neɣ ad tṣubb? JSK tesɛa iɣeblan aṭas, JSK truḥ ar Tunes, ur sɛin ara même pas ayen ad swen aman. JSK, llan les problèmes imeqqranen, on est toujours classé parmi les derniers, nlɛeb la relégation s lxuf. Yewweḍ-d lweqt anda iruḥ uselway aqdim, Mass Ḥennac, ad t-yerḥem Rebbi. La JSK, kkren-d l'équipe Sadmi ad tt-ṭṭfen avec la promesse des Italiens. Les Italiens, ils sont jamais venus. Yekker-d Madjen akked son équipe ad tt-ṭṭfen. Ils avaient fait des promesses, umbeɛd rewlen. Yewweḍ-d Mass Mellal i yeṭṭfen JSK avec l'équipe dirigeante n wass-agi. Ufan-d acu d-ufan, xedmen-d, wwin-d approjet-nsen. Approjet-nsen, c'était quoi? C'était déjà de nettoyer ayen yellan akk di JSK. C'est-à-dire, lfasad-nni akk yellan di JSK, cba Rebbi ma yeɣli uxxam, uqbel ad tɛawdeḍ lebni, il faut refaire les fondations. Donc, bdan, c'est les fondations. Les fondations d acu-t? C'est nettoyer l'environnement du club, parce que llan wigad i yettɛicin si le club-agi, tetten si le club-agi, rran-t d taḥanut-nsen. Voilà, il a nettoyé l'environnement-agi. Côté sportif, parce que neqqar JSK d taqbaylit, d nnif et tout ça, mais JSK ma ifat ur terbeḥ ara, ulac wi d-iheddren fell-as. Ayɣer tettwassen mliḥ JSK? Parce que tewwi les titres. Ayɣer tettwassen mliḥ JSK? Parce que tewwi quatre Coupes d'Afrique. Ayɣer tettwassen JSK? Ayɣer tettarra tili JSK i yiɛdawen-is? Parce que c'est le meilleur club en Algérie sur le plan sportif. Ça, depuis 10 ans, on l'est plus. Donc, acu d-wwin l'équipe-agi? Beddlen-d, wwin-d ilmeẓyen imecṭaḥ, que toute la population a soutenu, beddlen-d yakk l'équipe, beddlen-d l'entraîneur, ils ont fait une charte des valeurs, ama f teqbaylit, ama f les entraînements, ama f agwaḍ à l'entraînement, ama d acu ara thedreḍ di berra, ama rran-as-d lḥerma i la JSK. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, la première année, la JSK, tewweḍ deuxième. La première année, asmi d-wwḍen l'équipe n Mellal, ils ont sauvé la JSK, c'est la relégation, u nurar la finale la Coupe d'Algérie. L'année d'après, la JSK texdem deuxième. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, nekkni ad neqqim kan sur le côté sportif, gar snat trebbuyaɛ, le CS akked l'USMA. Ils ont essayé de traficoter le match pour que JSK ur tettawi ara le championnat. C'était avec des jeunes. Yewweḍ-d useggas wayeḍ, la JSK tuɣal-d à la Coupe d'Afrique. Acḥal JSK ur telɛeb ara la Coupe d'Afrique, nurar la Champions League, nefka-d, neffeɣ-d si talwit les poules, igmuḍen uɣalen-d à la JSK. Donc, aseggas-agi, i useggas iɛeddan, teḍra-d temsalt, le Covid, aṭṭan i iḥuzan akk ddunit merra, i yerran la crise économique mondiale, JSK tḥuss-as. Ayɣer? Parce que ulac les entrées le stade. Les entrées le stade i sekcamen aṭas n tedrimt. Chaque fois yili le match di Tizi Uzzu, sekcamen-d leqder n 400, 500 melyun i yellan aṭas di tmurt. Depuis le Covid, la JSK telɛeb à huis clos, comme tous les clubs du monde d'ailleurs. Donc, cette crise-là du Covid, conjuguée ar tadrimt ur d-ikeččmen ara, c'est la FAF, les droits de télé ur d-ikeččmen ara, akked iɛewwiqen i d-ttafen la direction-agi, ugad-agi d-ikkren di tlemmast la saison, alors kullec itteddu d lɛali-t, nitni bɣan ad gezmen kullec ɣef umebrid. Nekkni dagi neqqar-as imar-nni, nekkni, qu'est-ce qu'on peut faire? La crise-agi, nekkni amek i nezmer ad nɛawen? Akka i d-nettwaxlaq l'amicale-agi, kul yiwen ahat deg umkan-is, amek i d-yessefhem Mass aselway Racid. Ticki nuɣal nemlal yiwen n yiswi, nenna-yas nekkni aussi, aṭas yid-neɣ i nella, ama di Fransa, ama arrac-agi-nneɣ di Marikan, ama ahat di Australie, kul yiwen yezmer ad d-yawi lḥaǧa. Donc, nenna-yas, qu'est-ce qui est urgent ass-agi? D idrimen. Nexleq-d la cagnotte-agi imaren. Nexleq-d, ça fait 10 jours, donc j'ai des chiffres à vous donner. Ar ssaɛa-agi d-nehder akka tura, aql-aɣ à 27 548 euros. Di la journée kan n wass-agi, aql-aɣ le 9, nejmeɛ-d 1090 euros. Dagi di Fransa, hein, enfin, la cagnotte n Fransa. Le 10, aql-aɣ le 10. Le 10, pardon. Voilà. Au 10, donc, ass-agi, on est à 1090 euros et 549 i yettekkan di la cagnotte-agi, ar ass-agi. Au jour du jour, à la minute où je te parle, parce que nekkni nezmer ad tt-nwali, nettarra-tt-id sur Internet, bac ad walin akk widak yettekkan yid-neɣ, atmaten-nneɣ, belli qu'à la minute près, tous les jours, on la met à jour, bac ad ẓren lɣaci acḥal i yellan. Atan amek i tewweḍ l'histoire la cagnotte-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Nurdin. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ asteqsi wis sin kan, est-ce que depuis, ça fait une semaine mi txedmem la cagnotte-agi, est-ce que vous êtes satisfait du rendement-ines, neɣ vous êtes déçu, neɣ? Lebɣi newweḍ a Ḥemmu, yeshel, lebɣi necɛel tamacint. Une fois on a mis le moteur en marche, tura acu aɣ-d-iḥebsen? Donc, ayen akka yewwḍen ass-agi, Allah ibarek akken qqaren, mi nekkni nebɣa kter. Ayɣer i nebɣa kter? Parce que le projet-nneɣ meqqer. Nettwali leḥwayeǧ d timeqqranin. On voit les choses en grand. Ass-agi, llan wid yeslan, llan wigad ur ad yeslin, llan wigad iwalfen ara kan s le moyen-agi, les cartes, llan wigad i ɣ-d-issawalen bɣan ad fken en espèces, llan wigad i k-iqqaren ad ttṛaǧun le compte bancaire bac ad rren le compte bancaire. Ilaq ad d-smektiɣ kan belli akken d-yenna Racid, on a déposé les statuts. Donc, nekkni nettṛaǧu tiririn n les statuts-agi ad ilin officiels, bac akken ad nefteḥ le compte n lbanka dagi di Fransa. Donc, asmi ay yefteḥ le compte n lbanka, ad t-id-nerr daɣen-nni i widak yebɣan ad xedmen, on va leur transmettre le RIB, wigad yebɣan ad xedmen les virements directs. La somme-agi ad tettimɣur. Ayɣer ad tettimɣur? Parce que wa ihedder i wa, wa yettawi-d wa, et c'est ce qu'on doit, nekkni iswi-nneɣ d wa. Yal yiwen ad iruḥ ad iwali mmi-s ɛemmi-s, ad iwali gma-s, ad iwali xalti-s. Chacun, win iḥemmlen taqbaylit, iḥemmel JSK, ma yella yiwen n l'euro ad d-yefk, ad nili aṭas. Qqaren-ak duru ar duru ad mdent 100. Donc, nekkni, on voit les choses en grand parce que le club yeḥwaǧ-aneɣ, et ar zdat, nekkni, on tend vers l'autonomie. Nebɣa ad nesɛu azekka les moyens, swayes akken tidukla-agi-nneɣ ad tizmir ciṭuḥ i yiman-is, ad tɛawen le club ad yizmir i yiman-is aussi. Donc, aṭas, parce que lɣaci rran-d tiɣri, llan wid d-yefkan des sommes meqqren, llan wid d-ifkan ayen umi yezmer, kul yiwen ɛla ḥsab tezmert-is. Mais annect-agi lɣaci mazal drus, mais ur nuyis ara, ad nruḥ ad ten-id-nawi s wawal, s la conviction, s le projet, nesɛa ad sen-d-nemmel le projet-nneɣ, et on est sûr belli Leqbayel-nneɣ ad aɣ-d-ḍefren, ad ilin yid-neɣ. Ouais, tanemmirt. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal a Ḥemmu f wayen i d-yenna Nurdin. Ouais. F la cagnotte-ayini, ilaq kan ad ɛelmen imeddukal iqbayliyen anda ma llan. Racid ad d-yini daɣen ameslay-is, yeɛni d tikkelt tamezwarut anida i yella unejmuɛ, ulac tadrimt, ulac l'espèce. C'est la première fois dans l'histoire, yeɛni ad necfu, ad s-necfut belli tadrimt, l'espèce, ur tegzist ara. Mais iwacu txedmem akka, a Racid, ay Selwali, iwacu txedmem? Nexdem akka axaṭer ass-a nleḥq-d, yeɛni la plupart n yimdanen sɛan l'internet, sɛan le réseau internet et les réseaux sociaux. Aneggaru yesɛa un portable anida i yesɛa Facebook, c'est que tella la traçabilité, win yeqqaren, ayen i d-yettbinen di l'internet, ulac d acu ara teffreḍ, axaṭer ma yella udrim, tadrimt en espèce, tzemreḍ ur tt-id-txeddmeḍ ara deg l'internet. Mais ma yella en ligne, kullec en ligne, obligé l'internet ad ilḥu, kullec d azedgan, kullec yeṣfa. Ad nelḥu kan d ubrid-agi, d wayi d abrid n tidet, yerna d wayi d abrid n teqbaylit. Voilà. Xaṭer yella-d wayen i yellan uqbel, atan nxemmem-as aṭas, aṭas. C'est pour ça, ulac la circulation n l'espèce. Racid At Ɛli Uqasi yebɣa ad d-yernu ɣef wawal-ik. Voilà. Effectivement, isem-is, ad rnuɣ deg wawal n Racid Aweɣlis Cerfi, d akken i tikkelt tamezwarut ad nwali une transparence totale dans la gestion financière n les cagnottes, tura llant snat, tella yiwet n Marikan, tella yiwet n l'Europe, à travers la France. Iwacu annect-agi c'est très important? Parce que de par l'historique des mouvements associatifs i yettilin di tmurt neɣ icudden ar Yiqbayliyen Imaziɣen s umata, malheureusement, il y a eu des abus. Il y a eu des abus, truḥ la confiance, am akka, truḥ la confiance, am akka kra i yeǧǧan lɣaci ttkukrun tura, à chaque fois, qui c'est qui paye les pots cassés, tasuta d-ittruḥun akka, ad bɣu ad txedmen lḥaǧa, lɣaci ur ttaken ara, nger tama du parquet, aqal Racid Cerfi atan akka i t-id-yenna Ḥemmu, ça fait 20 ans qu'il est dans le terrain associatif, nekkini un peu plus que lui. Nwala, effectivement, il y a toujours ce souci de transparence. Xaṭer llan akka kra et qui ont abusé de la confiance des gens yebɣan ad d-fken. Tella-d akka kra, d takerḍa neɣ d ayen nniḍen i yeǧǧan ttkukrun. Tura, l'avantage s wudem n l'internet, s les cagnottes-agi, ladɣa HelloAsso di Fransa, u daɣen GoFundMe daɣen kif kif, attan gar ifassen di Marikan i ssneɣ, Jugo, l'association-nsen, d yiwet l'association iqeddcen akken iwata, u tettwassen di ltiran ki leqdic n ufares i teqbaylit. Donc, kullec iban. Akka i s-tenna Slimane Azem, kullec yeḍher iban. Idrimen n wigad ad d-ifken amzun di lbanka i llan. Akka i t-id-iqqar Slimane Azem, ma twalam, d yiwet akken sketch, madame encore à voir. Donc, ihi, ur ttagadet, d acu akka ad d-yernu daɣen, au-delà de la traçabilité qui est facile, la gestion ad tili daɣen très transparente. Dans quel sens? Adrim ad d-ikcem, nekkni nessaram, la cible-nneɣ tura, c'est 1 million d'euros, hein. Ça veut dire, ar zdat ad nmuqel, mais 1 million d'euros, ilaq ad t-naweḍ dans le plus, c'est que toute action qui sera entamée par l'Amicale en termes de, ma yella fkan iṣurdiyen i JSK, deg wacu souvent, c'est les stages pratiques, les billets d'avion, ma ruḥen ar lbeɛḍ n tmura, l'achat d'équipement, ar taggara, yeɛni toute action faite, elle sera rendue publique, lɣaci ad tt-ẓren. Avec une transparence, atan acu i yeffɣen, atan acu i yellan, atan acu i yeffɣen, sanga i yeffɣen. Annect-agi ad d-yerren afud i Leqbayel, ad uɣalen ad amnen ugar s l'action n l'Amicale, u ad teqqim i lebda. Xaṭer nekkni tura, atan tenniḍ waqila qrib, Racid Aweɣlis, qrib ad taweḍ 28 000 euros. Atan, yeɛni kif kif les États-Unis, atan ad tleḥḥu. Ur ẓriɣ sanga i tewweḍ ass-agi, maca, ça veut dire, c'est une cagnotte, c'est l'Amicale ay yeqqimen i lebda. Ça veut dire, attendez-vous, ad teqqim 10 ans, 20 ans. Ça veut dire, kif kif ara rennun iṣurdiyen, donc, ur ten-tḥebbes ara. Mais à chaque fois, JSK ad ten-tɛawan deg wacu ad teḥwiǧ. Voilà, kif kif bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad tenna ɣur-k a Jugurtha, ruḥ. Bad kemmleɣ deg wawal Dda Racid akked wawal daɣen, isem-is, Racid Uɣlis, même winnat, isem-is, vice trésorier-nni, Nurdin. Axaṭer akken i k-id-yenna akken Nurdin d ṣṣeḥ. Tura l'action tebda. Akken i qqaren akken win iḥun ɣef tidet yessawaḍ. Ur yeqqar ɣef yeɛqel. D ay s-nniɣ même dagi, les délégués-agi dagi s-nniɣ, xaṭer ma ẓran tidet, ad yeddu transaction, neẓra belli lɣaci ad uɣalen ad ddren akk. Tura tkumasi akkagi d anejmuɛ, d anejmuɛ ad nejmeɛ idrimen, parce que JSK tuḥwaǧ tura. Mais ẓra Semḥ-iyi kan, a Jugurtha, ad rnuɣ kan yiwen wawal qbel ma, il faut préciser que y a, umbeɛd ad neḥku i wacu, soit aselway neɣ kečč ad tt-id-iḥkun, belli y a deux cagnottes, yiwet n Marikan, n Kanada, yiwet n dayi en Europe. Voilà. Tmu, la snat les cagnottes, yiwet Marikan, yiwet Kanada, dɣa dagi kan d-greɣ tiɣri akk wid yellan dagi di Marikan akken ad d-ikkin, d la transparence, mačči d nekkni i tt-id-ixedmen, c'est l'amicale, c'est pour la JSK, akken i d-nenna akken diɣen si ar zdat, ad yili, bien sûr, ad yili d'autres actions. Neẓra belli l'amicale tesɛa un plan d'action à long terme. Si ar zdat, justement, d anect-agi i yeǧǧan la transparence-agi, la technologie-agi, ilaq ad tt-nessexdem. Ilaq ad nessexdem la technologie ass-agi. Ass-agi, si ar zdat, ad nuɣal ad nerr un système, ma akka i d-yenna Dda Racid, 1 million n lɣaci, 1 million n lɣaci. Ma nerra le système paiement automatique, sma i le compte bancaire-nni ad yewjed akk, ad yewjed l'association, ad yewjed kullec. Ad yuɣal un système automatique, ur yeḥwaǧ ara yiwen chaque chahr ad d-iṣeddeq. Chaque chahr, ad s-jebden 1 euro neɣ 1 dollar di le compte-ines. 1 euro, ur s-ittfaq ara, ur s-ittfaq ara, jamais s-ifaq. Imagine-toi 1 million n lɣaci chaque chahr, 1 dollar, 1 dollar neɣ 1 euro. Nekkini zemreɣ, dagi di kteb ad d-yini yiwen, ur zmireɣ ara 1 euro, c'est rare, xaṭer dagi, hedreɣ-d dagi di Marikan, dagi ttɛiciɣ, di lqaɛa t-id-jemɛeɣ. Ad jemɛeɣ cwiya n ṣṣerf, llant tmacinin di les stores, di Walmart, di les banques, ruḥ grit ar dinna, ad k-d-tefk abiya, ad k-d-tefk abiya s wadda. Ad jemɛeɣ plus. Donc, juste, ad nruḥ kan s ttawil, s leɛqel, avec une organisation, ad naweḍ ar yiswi. D ayagi, tanemmirt. D'accord. Nekki bɣiɣ ad uɣaleɣ ar Racid At Ɛli Uqasi. Parce que j'ai remarqué deg les lives-inek i txedmeḍ akk, les émissions-inek concernant la JSK, theddreḍ-d aṭas f Barcelone. À chaque fois theddreḍ f Barcelone. Iwacu, est-ce que tu es un fervent supporter de Barcelone, neɣ voilà, ur ẓriɣ ara iwacu. Non, d aseqsi igerrez waki a Ḥemmu. Eh ben, je vais étonner lɣaci, wigad yettwalin TQ5, l'émission qui isem Umaziɣ, dakken nekkini ça fait longtemps ur tabaɛeɣ ara le football. D'ailleurs, mi ma yettmuqul akka, une fois, match Barcelone akked Real Madrid, ad leɛben, le monde akk zzi autour du match, nekkini la xeddmeɣ ayen nniḍen, iwhem, inna keččini mmut wul-ik. D ayen i ḥusseɣ nekki daɣen, a Dda Racid. Parce que nekki ḥemmleɣ Real Madrid, nniɣ-as waqila wiyi tani ikcem i Barcelone, ur nessefham ara. Ruḥ a Racid. Nekkini le football-agi ur t-ttwaliɣ ara aṭas, ur ttwaliɣ ara, y compris JSK, hein, y compris ur t-ttwaliɣ ara parce que mačči aṭas n ccɣel i t-yessaɣ, maca tamsalt-agi n JSK tewwi-yi-d ɣur-s parce que walaɣ les manipulateurs derrière les rideaux, amek i bɣan ad tt-awin. Il y a un agenda politique qui est derrière. D acu i d-yeǧǧan qerbeɣ-d ar temsalt-agi n JSK, xaṭer la chaise, quand elle est vide, elle est occupée par les autres. Donc, ihi, mačči d tamsalt kan n Crif Mellal, mačči d tamsalt kan n ugad, tamsalt-nneɣ akken ma nella, ɣas win ur t-yesɛi ara le football, c'est très important parce que nebɣa ad nefk ce parallèle, on insiste dessus, qui était de JSK, FC Barcelone. FC Barcelone parallèle sur tous les plans. D'abord, il y a une ressemblance, Catalogne, l'Espagne versus Kabylie, Algérie, FC Barcelone versus JSK, et cetera, et cetera. Il y a un grand parallèle. Mais c'est pour dire belli parmi la charte des valeurs n FC Barcelone, tella tacatalonit. Ma d taqbaylit, ki s-qqar, xaṭer le président, As-nexdem toujours la leçon de morale, les joueurs, as-neqqar ur tettut ara les valeurs catalanes, donc, kenwi, ilaq ad tekkatem ɣef yinat, et cetera, et cetera. Donc, le président-agi, par exemple, ad wen-fkeɣ kan amedya, nniɣ-t-id waqila iḍelli di l'émission, Joan Porta-agi, eh ben, yeṭṭef Barcelone, c'est 2003 alamma 2010, après, ixleq-d un parti indépendantiste catalan, yeǧǧan iruḥ, après, tellement, seg wasmi i iruḥ, chutin les résultats, melmi kan i t-id-rran, 7 mai i iɛeddan, 7 mars, i t-id-rran, parce que bɣan ad uɣal Barça-nni n zik. C'est-à-dire, les Espagnols, les Catalans, s yiman-nsen umnen belli ḥaca mmi-s n tmurt, win yesɛan iẓuran azal n Catalogne, yezmer ad yerr l'équipe akken i tella zik. C'est pour vous dire, c'est très important. Donc, ihi, nekkini, je compare toujours par rapport à Barcelone, par rapport aux valeurs identitaires. Tella tayeḍ qui m'a attiré, ça a un lien avec l'Amicale internationale qui est des supporters en JSK, c'est que, qqaren-asen les socios. Anwa i iɛeggcen FC Barcelone, c'est les supporters. Ils se sont organisés autour d'associations qui, elles-mêmes, actionnaires des FC Barcelone, u ttɛawanen FC Barcelone, u FC Barcelone, qui est, asmi sliɣ belli, c'était le, au moins les années iɛeddan, c'était le seul club ur nettwali ara les sponsors des grandes compagnies ɣef yitrikuyen-nsen. Pendant d acḥal n useggas, UCF, UNICEF, ça veut dire, ur teḥwaǧ ara la publicité n wiyaḍ, puisque ɛeggcen s les supporters-ines, au contraire, d nettat ad d-yefken i l'humanité. UNICEF, c'est l'UNESCO, tettɛawan arrac imecṭaḥ, et cetera, et cetera. C'est pour vous dire, nekkini, c'est mon modèle en termes des valeurs, en termes de gestion, en termes de transparence et en termes d'humanisme. Tettɛawan. Ssarameɣ JSK akken ad tuɣal, ad tuɣal ar zdat. Mačči d les sponsors ad d-iruḥen, ahat ad fken la condition, xdem akka, xdem akka, xdem akka, au contraire. D JSK yuɣalen plus tard ad tɛiwen les organisations à caractère caritatif, ugad iḥwaǧen, ugad ihelken, arrac imecṭaḥ, imuḍanen, imeɛḍuren, ahat même des projets i tmurt n Leqbayel ar taggara. Voilà, Ḥemmu, pour répondre à ta question, pourquoi je fais le parallèle entre JSK. Mais Rachid, tu crois que vraiment ça va marcher, ça peut marcher à la JSK, les socios, ça y est ? Kini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ma waliɣ l'engouement i sɛan Leqbayel ar JSK, ayen ad terseḍ, ama di Facebook, ama di YouTube, ama di les chaînes télévision, ama di les débats, ayen ad terseḍ icudd ar JSK, ad iṭerḍeq en flèche. Ça veut dire, Leqbayel, ils tiennent beaucoup à leur club. Et ça, c'est pas rien. Imagine, on va tous les canaliser, ad profiter de l'occasion, ma nehder ɣef les dons. Acḥal n bada tisliɣ, acḥal n bada tisliɣ, qqareɣ iseggasen iɛeddan, si chaque Kabyle donne 1 euro, ma afas i Leqbayel n tmurt, atan, malheureusement, le système yeslaẓ-iten, akken yeslaẓ akk Lezzayer, iwwi-d tagejdu. Acḥal n bada tisliɣ, si chaque Kabyle dans la diaspora, en France, aux États-Unis, au Canada, en Afrique du Sud, partout, ad fken 1 euro, 1 euro par Kabyle, par mois, atan déjà waḥed 3 millions d'euros par mois. Ok, mais là, chaque Kabyle i yellan di la diaspora, parce que on estime à peu près à 2 millions de Kabyles en France, mais ailleurs, partout, c'est un autre million, et n'est 3 millions. Et c'est l'occasion ad lancer un appel. Ad lancer un appel. Ur ttsetḥit ara ad tinim ad ruḥeɣ ad fkeɣ 5 euros, wa ad ifka 100 euros, wa ad ifka 300 euros. Non, ur ttxemmimet ara akkaki. Mais mi tenwam, ruḥet ad txedmem ṣṣadaqa ma telliḍ d ameslem, zakat, ɣef udem n Sidna Ɛisa ma telliḍ d amasiḥi, ɣef udem n Masinisa Jugurta ma telliḍ d aqbayli kan iɛum, akken yebɣu yili-k, akken yebɣu yili-k, d ameslem, d amasiḥi, d aqbayli, d abudi, ma tebɣiḍ ad tɛiwneḍ JSK, ruḥ ḍegger 5 euros de temps en temps. 1 euro, 2 euros, de temps en temps. Épargne-toi un peu de, ur ttruḥu ara akka t-id-nnas, ma tenna McDonald's a sidi, ur ttruḥu ara ad tesweḍ lqahwa deg unat, efk-itt i JSK. Tu vois, lukan akka kan nxeddem, périodiquement, je t'assure que nuɣal am les socios n Barcelone. Croyez-moi, et l'Amicale, elle est bien, bien, bien lancée pour faire ce genre de travail, et elle est digne de confiance, c'est ça le plus important. Mačči kan, a Ḥemmu, mačči kan, akken i d-yenna akka Racid, d JSK kan ara yesfaydin, tudrin akk ad sfaydint, ala xaṭer l'activité sociale ad tuɣal ad teǧhed, l'embauche ad yili, ad yuɣal ilemẓiyen-nneɣ ad uɣalen ad qedcen, ad afen leqdic. Donc, elle va contribuer à la situation économique de toute une région. Parce que d ak d-iniɣ, nekk daɣen acu ttwaliɣ, Il y a des gens qui considèrent JSK comme un simple club, alors que la JSK, elle draine toute une nation deffir-s. C'est une identité, la JSK. Donc, ma d waliɣ daɣen, asmi txedmem l'Amicale, asmi txedmem la marche-nni, mačči la marche, le sit-in-nni à Paris, il y avait, walaɣ ayen yessexlaɛen, walaɣ timɣarin, lxalat, tiqcicin, igerdan, aṭas i d-iruḥen, c'est-à-dire toutes les générations llan dinna. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ ɣef yiwet temsalt, yiwet temɣart, tluɛa-d i l'Amicale, atan Racid, aselway, ad d-iḥku fell-as, tluɛa-d à l'Amicale bac ad d-tefk un don, bac ad d-tefk idrimen. Tfehmeḍ? Uqbel ad fkeɣ ameslay i uselway Racid Cirfi, ad d-iḥku ɣef teqsiṭ-ayi, ad wen-d-sɛeddiɣ un petit reportage n yiwet temɣart i d-issawlen i l'Amicale bac ad d-tefk idrimen. Atan walit-tt-id, à tout de suite. Tefkiḍ-aɣ-d le chèque i l'association. Tanemmirt-im. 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 Ṭṭef-it-id tura, Racid. Voilà. Axxam-im atan yeččur d taqbaylit. Taqbaylit. Taqbaylit kan. Taqbaylit. Lukan ad tḍillem dihin, di la réception, ad twalim ifelfel ɛellqeɣ deg i t-id-kkseɣ. Axxam-iw yeččur d ifelfel. Ɛeddi di la réception, ad twalim dagi. Oui. Voilà, hanna Yamina, l'écologie. Voilà. Oui. Regarde. Ah. Oui, معلقني في Ah oui. Lha. Ah oui. Même le bijou, il est super, hein. Ah, taqbaylit. Ah, taqbaylit kan i yellan da. D ayen yessefraḥ. C'est moi qui l'ai tissé. Ah, moi, ah, Nordi. Ah, c'est magnifique. C'est moi qui l'ai tissé. Magnifique. Ad Hicam, Wissam, ah. Ad Hicam. Ah. Ad Hicam. Argaz-iw atan dihin. Allah ibarek, Allah ibarek. Widak d arraw-im. La photo-agi d kemm? Attan tihin, ad nekk. Awi tihin. Ruḥ. Ah, oui. Taqbaylit d lmuxaxar. En face de toi. Ah, oui. Ah, c'est magnifique. Regarde qu'est-ce qui est écrit en haut. Ouais. Pour votre disponibilité et votre dévouement envers le village. Ah, c'est magnifique. Eh, magnifique. Ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. La santé. Ana Yamina. Et le sourire, gardez-le, votre sourire. Oui, oui, oui. Je suis née le 3 avril 1936. Ḥku-yaɣ-d f Yusef, ad iɛfu Rebbi fell-as, Ana Yamina. Yusef. Iḥemmel la JSK. Asmi ara yili daxel, asmi ara telɛeb la JSK, ur itett, ur itess, nekkni ad ɣ-d-issufeɣ yakk. Yenna-k yiwen ur yettɣimi ara alamma tefra la JSK. Susmet, ass-agi, ma terbeḥ, ah, yemmi, ad iceṭṭeḥ kan da, weḥd-s, weḥd-s. Asmi texṣer ur s-hedder ara. Taggara-agi, ça fait un an après, un an qbel lmut-is, il a eu l'Alzheimer. Très intelligent, fahem et tout, d axeddam. Axeddam, Rebbi kan. Kemm acḥal-agi tura di Fransa? Nekkini tura 47 sna. Depuis 73. 73. I tella txeddmeḍ lmétier-agi? Nekkini ruḥeɣ-d ɛla ǧal n dderya, ur d-ruḥeɣ ara d taxbist. Bien sûr. Pourquoi? Papa ssneɣ ad t-ggeɣ deg uxxam. Ma hwa-yas ubelluḍ ẓid. Ẓid. Tura mi d-wwḍeɣ ɣer tagi, asmi d-wwḍeɣ ɣer tagi, mi ara ṭṭseɣ akken deg yiḍ, ad s-bduɣ, ad s-xedmeɣ akka s le coude-inu i wergaz-iw. Ad s-bduɣ, nehar tura i d-usiɣ di tmurt. Ad yebdu akka, ḥaca-twen, ḥaca timira-nwen. D aɣyul i trekbeḍ, neɣ d lbabur i truḥeḍ, neɣ ɣef uḍar. Iniɣ-as, ur rkibeɣ lbabur, wala iḍarren-iw, wala aɣyul. Ruḥeɣ, d allen-iw i iruḥen. Walaɣ akk idurar-nni, walaɣ lexla-nni, walaɣ anda akken ttruḥuɣ imi meẓẓiyeɣ, tili akk anda ttpromniɣ anda. Moi, j'étais maîtresse ouvrière de l'école de Fidayet Hichem. Ah oui. Qui m'a, en 1952, qui m'a été, le diplôme, mon diplôme, il m'a été donné en 1952 par le président. le président, le gouvernement algérien, le gouvernement français, à l'époque, en 52. 52. En 1952. Eh oui, qui m'a donné par Jacques Soustelle. Elle m'a été donnée par Jacques Soustelle en 1952. J'étais meilleure ouvrière de l'école de filles d'Aït Hichem. Et mes tantes, ils sont tous des directrices. Voilà, twalam tura le reportage-agi, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k, Mass Aselway, d acu ad d-teḥkuḍ f temɣart-agi, j'ai remarqué yella yid-k Nordin aussi. Oui, bien sûr. Oui, voilà. Donc, ass-a, neddukel nekk d Nordin, ad nwali yiwet n temɣart di Lpari. Tamɣart-ayni, amek i ɣ-d-contacti? Twala l'émission sur Berbère Télévision, anida i d-nɛedda en émission, i wakken ad nprésenter l'Amicale. Tessawel i Berbère Télévision, Berbère Télévision tessawel-aneɣ-d, u nekcem en contact, tebɣa ad tɛiwen s tedrimt i la mémoire n gma-s i yemmuten, ad d-teqqar yemmut f la JSK. Twalam le reportage, d acu d-teqqar temɣart Nna Yamina, 86 sna, mazal tettnaḍaḥ f la JSK, mazal tettnaḍaḥ, tefka-d imeslayen d iḥlawanen, d iẓidanen i Iqbayliyen anda ma llan. Nessaram, Nurdin yella yid-neɣ, ahat yezmer ad d-yernu ayen i ttuɣ nekkini. Nurdin, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ ameslay, awal ar ɣur-k. Nniɣ-ak-id, nruḥ ar ɣur-s, cette brave dame, parce que tesɛa 85 di leɛmer-is, u mazal elle est active. Elle, nettat i yettaṭṭafen l'hôtel anda txeddem. Nufa-tt d'ailleurs, il y a des clients i d-ikeččmen, i d-itteffɣen. Tenna-yak rǧut-iyi 5 dqayeq, donc elle nous a reçus avec le sourire. D tameṭṭut i iḥemmlen tamurt n Leqbayel, d tameṭṭut i iḥemmlen la JSK. Teḥka-yaneɣ-d ɣef xuya-s, ad t-yerḥem Rebbi, i iḥemmlen la JSK. Isem-is Nna Yamina, c'est ça? Nna Yamina. Gma-s isem-is Yusef. D'accord. Yusef, ad t-yerḥem Rebbi, tenna-yak asmi ara yili lmatch, il faut pas lui parler, ad ikcem ar texxamt weḥd-s, ama s ṛṛadyu, ama d tilivizyu, ad ikcem ar texxamt weḥd-s. Ma d ṛṛadyu, il va rentrer dans la chambre, ad yawi le poste de radio yid-s, ma ad iffeɣ, ad twaliḍ, soit yefreḥ, ad txedmeḍ, ad tɣenniḍ yid-s, ad tceḍḥeḍ yid-s, ad teččeḍ, ad tesweḍ yid-s, ma texṣer JSK, ur s-theddreḍ ara, ma d azekka-yin, c'est même pas la peine. Afexxam, neɣ ayen. Donc, elle avait les larmes aux yeux. Tettru mi ɣ-d-thedder akkagi, ad twalimt des reportages, ɣlin-as-d akka imeṭṭawen mi thedder-d ɣef gma-s, thedder-d ɣef la JSK. Tefka-yaneɣ-d un chèque très conséquent, ur d-neqqar ara acḥal, mi meqqar. Tefreḥ, tefreḥ s l'Amicale-agi d-ilulen. Tessaram belli lɣaci akk ad ilin zdeffir la JSK. Nekkni nweɛd-itt belli ad s-d-nawi atriku la JSK, ma ad tekcem akka, ad tɛeddi la crise sanitaire-agi, ad d-uɣalen les vols, on va se rapprocher de la direction la JSK, ad d-fken un tricot, le maillot de la JSK, ɣef yisem n gma-s, elle va le mettre dans son salon, dans sa réception, parce que tesɛa les photos n Slimane Azem, tesɛa les photos de la poterie, tesɛa kullec, c'est un musée, anda txeddem Nna Yamina, c'est un musée. Et on garde un excellent souvenir. Ncallah, ad twalimt akka di le reportage. Nwala-d même tɛelleq ifelfel. Voilà, tɛelleq même ifelfel dinna. Ouais. 85 sna, ça fait 46 ans tella di Paris. Et ad uɣaleɣ ciṭuḥ ɣer la cagnotte-nni, akid, ihḍer-d Racid Tayli Uqasi, acu as-nexdem idrimen-agi, nekkni ur nezmir ara, akken yella lqanun ass-agi, ad nceggeɛ iṣurdiyen, tadrimt ar Lezzayer. Donc, amek ara nɛawen, parce que llan wigad i ɣ-d-iqqaren, amek i tzemrem ad tesxedmem idrimen-agi? Nekkni, c'est simple, amek ara ten-nessexdem? Yezmer azekka JSK, atan azekka ad telɛeb, on lui souhaite la qualification, akked Berkan, dagi di Tizi Uzzu, mais azekka ad truḥ ar Cameroun, ar Garoua, yezmer, nekkni ad yeṭṭfen les frais d'hôtellerie. Par exemple, la JSK, ad truḥ la délégation 25 yid-sen, nekkni ay ixellṣen l'hôtel de la JSK. Tagi d tamezwarut. Tezmer ad d-tas la JSK ad texdem le stage dagi di Paris, ad nxelleṣ les frais d'hébergement. Tezmer JSK, comme i d-teḍra la dernière fois, JSK truḥ t'engager un avocat, et ben, akken ad d-récupérer idrimen n Yusef Ɛeṭṭal, i yellan ass-agi di l'OGC Nice, elle a récupéré un peu d'argent parce que il y a des lois di le football. Yusef Ɛeṭṭal, il a été formé di la JSK, mbeɛd iruḥ ar Paradou. Ass-agi, il fait une carrière internationale à l'OGC Nice. entre autres. Donc, JSK txelleṣ un avocat dagi di Fransa. Donc, les frais-agi nezmer ad ten-neṭṭef. Yezmer daɣen JSK elle va signer des joueurs yellan yetturaren, soit zedɣen dagi di Fransa, sɛan la nationalité tazzayrit neɣ tarumit, ad ruḥen ad leɛben di JSK. Nezmer ad navancer une partie de leur salaire. Ata wacu akk i nezmer s tedrimt-agi. Et bien entendu, chaque fois nexdem une action, matalan, ad nxelleṣ l'hôtel-agi i d-nniɣ di Lkamerun, neɣ yal tamurt di l'Afrique, ad nesɛu la facture, ad tt-id-nerr di l'association, elle sera dans le bilan, et puis elle sera transparente, ad tt-id-nerr di la page de l'Amicale, bac ad ẓren watmaten-nneɣ d acu, à l'euro neɣ au dollar près, i truḥ tedrimt-nsen. Llan kra n wawal, llan mi nexdem akka l'Amicale, llan wigad i ɣ-d-isawlen, yella yiwen qqaren-as Ḥasan, ixeddem dagi dans un grand centre de préparation des sportifs de haut niveau. Netta d axeddim-is din i ixeddem. Yenna-yaneɣ-d, il s'est engagé, ay qqar nekkini, je vais prendre en charge 20 joueurs de la JSK, les petites catégories, ad asen pour 10 jours, netta i ixellṣen taguni-nsen, netta i ixellṣen lmakla-nsen, plus quatre matchs amicaux avec toutes les commodités. C'est un centre très haut niveau pour les sportifs. Anda tella yiwet l'équipe, l'Afrique, i ixedmen la préparation pour la CAN i iɛeddan, la Coupe nationale, la Coupe des Nations. Donc, usan-aneɣ-d tukciwin en nature, am wagi, yella yiwen yesɛa lqahwa très connue di Paris, qqaren-as le Café de Paris, i yesɛan une salle de spectacle, i yettawin qrib 300 medden. Netta yenna-yaneɣ-d mi tekfa la crise-agi n Covid, chaque fois ad yili lmatch, ad nesɛeddi lmatch di la salle-nni, ad nesɛeddi lmatch, on fait payer, ad d-nini 5 euros yiwen, ayen akk ad d-ikecmen, c'est pour l'Amicale. Donc, lɣaci ttḥerriken, kul yiwen yezmer ad d-yawen s lḥaǧa nniḍen. Tadrimt d ṣṣeḥ, mi llan Leqbayel-nneɣ i yellan di le sport, il y a des gens, ahat azekka, c'est des agents de joueurs, ils peuvent proposer un grand joueur i la JSK, i arrac ilulen dagi, Leqbayel-nneɣ i ileɛben dagi. Atan yella yiwen di Villetaneuse, teslam yes, yerḍa-aneɣ-d pour faire un tournoi, Meɛtub Lwennas, c'est un club de la Villetaneuse. Abdelnour. Abdelnour, club berbère de Villetaneuse, isem-is s teqbaylit. Ttrusun llebsa s teqbaylit. Yenna-yi-d ad nexdem un match de football, un tournoi, et toutes les recettes iront à l'Amicale. Donc, tella une dynamique, lɣaci kul yiwen s wayen i yezmer, usan-d sdeffir-neɣ, bɣan ad aɣ-ɛawnen, kul yiwen s wayen i yezmer. D'accord. Tanemmirt, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ daɣen, ad seqsiɣ Jugurtha, puisque thedreḍ f Villetaneuse, ayen f le club berbère, kenwi daɣen, j'ai entendu, tesɛam un club dinna ɣur-wen deg Marikan, un groupe, une équipe berbère aussi.